اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, ма хаза хаттар ду иза. لا حول ولا قوة إلا بالله، ما شاء الله. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, Ӏаламаш дола деш кхиош хила волчу АллахӀана хастам бу. Дегнашкахь баккъалла бакъдолуш АллахӀ Дела дегнаш хууш ву. Дегнашна асар еш долу хаттар ду иза, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цу вай бусулба вешина. لا حول ولا قوة إلا بالله. АллахӀ Дала дона хьайн могушаллехь, хьайн гӀорахь сов ваккхийла хьуна. Делан Элчанан, صلى الله عليه وآله وسلم, цуьнан сийлахь Делан Элчанан, صلى الله عليه وآله وسلم, баьккхина болуш болу цхьа кхаъ баккха лаьара суна дуьххьара. ХӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь Делан Элчанан, صلى الله عليه وآله وسلم, хьадис тӀехь деана иза. Шен АллахӀ Дала бӀаьрса дӀаэцчу хенахь: «АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу», – аьлла, Далла хастам беш. Оцу Дала шен дӀаэцна луш долу бӀаьрсана Далла хастам бина сецчахь, Делан Элчанан, صلى الله عليه وآله وسلم, цунна бекхам ялсамане бу аьлла-кх АллахӀ Дала, ма доккха хӀума ду иза. Оцу веза хила волуш волчу АллахӀо шен хаза болуш болу къинхетамций дона АллахӀ Дала цу беркате сийлахь йолуш йолу ялсамане кхача войла хьо. АллахӀ Дала шен хаза болуш болу къинхетамций, шен хаза йолуш йолу, йоккха йолуш йолу комаьршонций АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна, хьайн бӀаьрса доцучунехь. АллахӀ Дала азан деш дона, и азан дона, нахана дона, маьждиг чохь деш дона, къахьоьгуш волчух тера ду хьо. Делан Элчанан, صلى الله عليه وآله وسلم, сахьаби хилла ӀабдуллахӀ ибн Мактум бохуш, бӀаьрса доцуш хилла ву иза. Молла кхойкхуш хилла ву иза, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунах дона. ТӀаккха: «ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا», аьлла, АллахӀо, جل وعلا, Къуръан аят доссийначу заман чохь, хӀокху дуьнен чохь бӀаьрса доцуш хилларг мила волахь, кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь АллахӀ Дала бӀаьрса доцуш хӀоттор ву иза аьлла, Къуръан аят хилла иза. Цу ӀабдуллахӀ ибн Мактуманна, цунах таъвил прямой тӀехула долуш долу, дуьнен чохь бӀаьрса ца хилча, къематдийнахь бӀаьрса хир дац шен бохуш долчу маьӀне кхетта хилла иза. Делан Элча волчу, صلى الله عليه وآله وسلم, вахана иза: «Я РасулаллахӀ, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала шен делла хилла долуш долчу хӀуманна, алхьамдулиллахӀ, реза ву хьуна ша. ЧӀогӀа реза ву хьуна ша, хӀокху дуьнен чу Дала шен делла хилла долуш долчу хӀуманна. Делахь, доьссина хилла долуш долу Къуръан аято чӀогӀа хьуна сингаттам бина шена, я РасулаллахӀ, хӀокху дуьнен чохь бӀаьрса доцуш, бӀаьрзе хилла волуш волу стаг мила валахь, кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь бӀаьрзе хир ву бохуш долу хӀума шена чӀогӀа сингаттам хилла-кх цунна Делан Элча аьлла, Делан Элчанна тӀе ваханчарна Делан Элчано аьлла цунна дог хьош: «Дакъаза ма вала хьо. Дакъаза ма вала хьо. Цунна лууш дерг и ма дац, дуьнен чохь бӀаьрса доцуш волуш волу стаг кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь бӀаьрзе хир вац боху маьӀна ма дац цунна. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь шена делла хила долуш долу диканаш, АллахӀ Дала шена хӀокху дуьнен чохь делла хила долуш долу ниӀматаш, цу диканна, цу ниӀматанна шукур ца деш хила волуш волу стаг, Дала шена хьаделла хила долуш долу дика ца гуш хила волуш волу стаг, милла а волахь, и ма ву кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь Дала бӀаьрса а доцуш гӀоттор верг аьлла, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, дог хьаьстина цунна. Кхин цхьа, цу азан бохуш долчу хӀуманах, молла кхайкхар бохуш долчу хӀуманах лууш, билгалдаккха лууш вайн дерг хӀун ду аьлча, иштта долуш долу хӀума ду иза, азан, молла кхайкхар бохуш долу хӀума. И молла кхойкхуш дӀа мел хезна хила долуш долу хӀума, кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь теш хӀуттур болуш болх бу иза. ТӀулган и хеза валахь дуьнен чохь молла кхойкхуш, тӀулго тешалла дийр долуш, диттан и хеза валахь дуьнен чохь молла кхойкхуш, дитто тешалла дийр долуш. Иштта АллахӀ Дала мел кхоьллина долуш долу Ӏалам чохь долуш долу хӀума шена теш хӀуттуш, кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь. ХӀара хьанехан кӀант минех дуьнен чохь молла кхойкхуш хезаш ма вара шайна, моллал кхайкхадора хӀо бохуш тешалла дийр долуш долчу хӀуманех ду молла кхайкхар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, иштта хьадисехь, Бухари, Муслим, Насаичо дийцина, воккха хилла волуш волу, Кутубу Ситта юкъа волуш хилла волуш волу, баккхий хилла болуш болу мухьаддисинех, мухьаддисаш бу уьш. وروينا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Делан Элчано элира аьлла, дуьйцу Аба ХӀурайрата: لو يعلم الناس, нахана хууш делахьара, ما في النداء, молла кхайкхарехь, والصف الأول, дуьххьаллера могӀанехь, первый ряд дӀахӀуттуш йолуш йолу могӀанехь долуш долу дазалла, молла кхайкхарехь долуш долу дазалла нахана хууш делахьара, ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. Шаьш кхаж тесчий бай, царна и меттиг кхочуш ца хилчахь, кхаьжнаш а суьйжуш вовшашка уьйсур яра цара и меттиг, молла кхайкхарехь, дуьххьаллерчу могӀарехь долуш долу дазалла шайна хаахьара. Иштта Аба ХӀурайрата дийцина хьадис ду. И хьадис رواه البخاري ومسلم дийцина ду иза. Аба ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, Делан Элча хилар дийцина хьуна цо: إذا نودي للصلاة, шух ламазан кхойкхуш верг милла валахь, ламазан кхайкхичий, أدبر الشيطان, шайтӀа букъ тохий дӀадоду хьуна цунах. И молла кхойкхучу хенахь дӀадоду хьуна шайтӀа, وله, оцу шайтӀана, ضراط حتى لا يسمع التأذين. ТӀаккха шегахь бала а болуш, сингаттам болуш дӀадолу хьуна иза. Шегахь болуш болу бала, сингаттам болуш дӀадолу хьуна иза. И шена ца хазийтархьама, оццул чӀогӀа ца деза цунна молла кхойкху шайтӀанна. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: Делан Элчано олуш хезира шена: لا يسمع مدى صوت المؤذن, молла кхойкхуш хила волуш волу къонахчунна аз дийцахь. Йоккха фазилаталла ю дуьнен чохь бӀаьрса дӀаэццал болуш болу къонахой, иштта ялсамане бен царна бекхам хир бац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Дала веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хазал болуш болу къинхетамца диканца бекхам бойла хьуна, баккъалла хьо ган лууш вара со дуьйна. Хьо муьлхачу дийнахь, и вай ваша муьлхачу дийнахь ву техьа азан деш. ТӀаккха цигахь ган лаара суна дуьйна, цуьнга вовшийн тӀекхача лаара суна, веза хила волчу АллахӀ Дала ялсаманеца бекхам бойла массо а бусалба нахана. والحمد لله رب العالمين.